i khanto napa le, ahih kei leh na khanto napa le kikhelna pen na letkhan loh, na san zawh loh phamawh hi. Bang hiam cih leh, kikhelna om lo in ah, kikhelna piang lo in ah khangto cih bang om lo hi. Singkungte khangto in ah hong liat tak ciangin ah kikhelna piang hi. A pak ding tak ciang zong kikhelna piang hi. Tua mah bangin ei mihingte zong khangto in ah a lawhcing i suah theihna ding kikhelna pen i san loh phamawh hi. A thak kikhelnate i san loh phamawh hi. Kikhelna om lo in ah khantohna om lo hi. Pawlkhatte, mi pawlkhatte ahi zongin, siate ahi zongin ah, a makai pawlkhatte in ah khantoh ding, lawhcin ding ut mahmah napi in ahi hangin ah kikhelna pen sang thei lo hi. Pawlkhatte leuleu ciangin ah van thak, na thak, puan thak ahi zongin ah, brand thakthak deih napi in ah, ahi zongin ngaihsutna thak, thusunna thak, idea thak pen sang thei lo sese hi. Tua pen ei Zomite sungah zong nak tam mahmah ci ni. Siate pawlkhat bang hi leh a puansilhte uh pen kalsim banga brand hi phial, ahi zongin ah van pen a brand theithei, a thak theithei a deih uh hangin ah ngaihsutna, thumuhna a thak pen amau sang zo khol lo. A ngeina lui, paizia lui bek tawh pai nuam ci ni. Tua hi in ah ei i kipawlna ahi zongin i mimal nuntakna mahmah zong a khangto ding i ut a leh, mi tawh kibangin ah i ut a leh kikhelna pen i san loh phamawh hi. Nisimin ah leitung pen a khantohna tawh kizui in ah kikhelna tampi tak piang hi. Van thak, na thak, ngaihsutna thak, muhna thak om ahih manin ah tuate nung i zuih zawh kei leh khanto zah ding kikhangto thei lo ding hi. 2005, 2010 ciang ciangin ah a minthang mahmah Nokia phone-te bang hangin ah tu hun ah market ah kimu nawn lo hiam cih leh, leitung khantohna tawh kizui in, IT khantohna tawh kizui in amau kikhelna na bawl lo uh, tua trend pen na zui zo lo uh ahih manin ah tu in ah market ah kidawk zo nawn lo hi. Tua ahih manin ah khantoh ding i ut a leh, gualzo ding i ut a leh, kikhelna nungzui in ah, khun zui in ah i ngaihsutnate i khel theih ding, i puah ding a kisapte i puah theih ding, tua pen thupi mahmah hi. Tua lo in ah mi nungah kiom den ding a, i ngaihsutna lui den kei tawh hih hun thak khang thak ah pen gualzawhna lawhcinna om thei lo ding hi. Na khantoh napa le kikhelna zia na san zawh kul hi. Tua a mun thak, ngaihsutna thak tawh zong na kileptuah siam kul hi. Tua pen na gualzawh na lawhcin nadingin ah a kisam mahmah thu khat hi ci-in ah tua hong hawmsawn nuam ing. Lungdam ei. Ka thugente hoihsa in na deih a mah leh like and follow and share nong na hihsak in. Lungdam.